Hello mo mga love-love. Di ami aning bird sanctuary. It's okay. I'll be right there. It's Lianosico. That's the name of the place. So I'm gonna go there and look at there. Here they are. See? There are like so many kinds of ducks. So I'm gonna go up and they have like a little place to watch. I'm gonna tour you guys. Hopefully you enjoy it. There's lands. We're gonna be here like until sunset so we can see the sunset. Here's Mama and hi. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Hi! Uy, tanawa ka. Tara guys, mani sus nangaon. Nangitag pagkaon mo kalit lang na sila ka taglom. Tara. So pretty, it's so neat. They're like everywhere here. Naagi ni sila permanente kada winter time. This time of the season over here. Lain og kuan anasay mga geese man siguro ni Mama Insa. Oh, natanawa mga walang na sila. Oh, tanawa mga na sila diha. Mangitag food. So beautiful here. This is not really far from Chico. It's really like 10 minutes at least. So this is like the area where you watch the place. They're so nice. So pretty. Oh. Is there any ants on here? Ant? Yeah, right here. Yeah. No, I don't want to touch them. Yeah, look at it, guys. Daghan guys tanan. They're like geese and ducks. I don't know how many kinds of birds, you know, are here. Nanglupad na sila. Nindot kayo ka ng mga puti ang manglupad kay I heard, if I'm right, they're originally from Canada. Nya manglupad ni sila diri kada winter time kay cold man kay dito. Pero nanglupad na. Adto na pati sila sa laing rice field. Yan ang mga pagkaon ilang makitaan. So mo ni ang the whole area. Narang sun guys. So bright kayo. Tanay ni Pus. Kan kay mga tao niya naay ko andito kanang marag ana diha on ay marag walkway all the way na dito. I don't know kung open ba basta kay part of it open. Nahan kay ko dire There they are. I know they're the I like it when the white one gonna fly away home. Maghulat ko sa white one, Mama. Kanang may manglupad, cute kaayo. So dali na kayo, wala na diin ng vlog. Hi guys! Say hi! Hi! Enjoy the view! Naroon na nga. Pagkatsada, matod pastaga. Pagkatsada, matod pastaga ano. I know, daghan kay lamigas. O sa maning, sumaragsum. O daghan kaayo mga ants.
Kudaki sa mama enak. Very cute. Oh my god, it's so peaceful to watch these birds. Tanaw mi ana onya sa mag sunset, mag-wait mi ana hangtod ng sunset. Ganan kay ko magtan-aw nang magkuan sila, mga sila mangitag food. Mga puti, nagtapok guys. Very neat. Oh. Go fly, fly, birdie. I know, I wanna see them fly. The white one, especially the white one, is super neat. And ang mga lupad bitaw, ang mga white, cute kaayo. Pinindot kayo mama ino ang color sa sunset, almost sunsetting na. Cute kaayo, gorgeous na kaayo. Hi, Mama. Wine. Look it. Takoy tubig dito, takoy Gatorade. Di mo ana lang to wine. Arangsan, hapit na mo set. It's so beautiful. Oh my god, thank you. Sa very nice. Ano good, scenic ayo ang scenery. Kay digit sila manglupad. I mean, wild man sila pero ano na sila, use na sila sa mga tao nga ano, pero dili man gid mi duol ka estanan kay git. Daghan pud sila privacy ba. Pero I love you. Ano man eh? We will. I tried to get the 3 birds flying but I missed it. So na inyong gipanguan diha pangita pagkaon nang aning taon o nang tiglom na sa inyo ha mamaen nang kanang mo sana kana bitong muwa sa kanang mo tiglom ang ilang tiglom na ni salom or tiglom sa nga na yambot pataka raman siguro sa kog ani gamit og word. Sorry guys ba mo nay akong ano unsa man ikaw bit picturean ta ka ako lang sa ning so mo ni ang surrounding guys ako mong ano daghan kay na diha mo ni ang parking lot diha minig ko ang gikan aya nako kay ni siya nga area ko ang ni siya sa ano I don't know who own this place but it's like open to the public. It's so neat na naingani bito kay it's very peaceful. Sarang daw ako ni posing i-posing on the 1, 2, 3 1, 2, 3 unsa man nga pose nakatawa mo ako sa ning ibutang unsa man kung na ano ano natumba ganun nangatumba oy wala nindot aman oy cute di ka ni mahog mama wala may hangin di na mahog akong ikuan sad po diri ito na po na to layo-layo oo layo raman yun pero sakto-sakto sang buak pod atong buak na daan gibang ko sige lang kay ako na ni ano ako lang ni ano ba diri sige si magpa-picture tabi diha lang sa na di picture kan ko no diri di ako na naman dito di lang si aron yung dito do not touch it it's okay just leave it there para kana nag-atubang tag sunset diri so asa man diri lang na para ang now para nami kayo itong nawong sa sunset diri ka dito
Okay, guys. Ako sa ning stop ha. Ay, hala, nindot. Oh, nindot kayo itong mga nang. Masuya, ano dahil. Where are you going? You guys enjoy the sunset. So I'm just gonna put it in there for now. I'll hold on just a minute. Oh, look at this! Ay, nagkaguliyang man. Hindi to ganina kay naano sila. Lupa na lang siguro. I know. You wanna go there? You wanna walk, Mama En? Dito? Ta. Okay, mga love, ako sa ning i-turn off and then I'm gonna do another video in the other side of this area. Okay, thank you. If you guys like this video, please hit the subscribe button and hit the like and also the notification bell so you guys will notify sa sunod na kong videos. Thank you guys so much. Love.